Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syedara-syedara banmandum, polemik geutanyoe jinoe di Aceh na kheueh sabe-sabe teuntang klaim daripada MoU Helsinki ataupun klaim daripada siapa pengkhianat daripada MoU Helsinki tersebut. Ya. Na nyang mengklaim pengkhianat MoU Wali Nanggroe, na nyang mengklaim pengkhianat MoU na kheueh Mualem, na nyang mengklaim pengkhianat MoU na kheueh si pulan dan si pulen. Sebenarnya, nyang beutôi-beutôi teujadi na kheueh pengkhianat daripada perjanjian, nyang mengkhianati daripada perjanjian-perjanjian, baik MoU ataupun perjanjian-perjanjian nyang ka u likot barokon melalui Abu Beureueh dan melalui tokoh-tokoh Aceh nyang laén jameun uroe jih, mulai indatu teuh, seubeuna jih nyang beukhianat dan nyang peungeuet geutanyoe adalah pemerintah pusat. Ya, nyang beukhianat terhadap Aceh. Kon seugelintir si pulan dan si pulen, karena wewenang atra nyan bak pemerintah pusat, sampai an enohat atra nyan hana pernah jibi. Maka polemik nyan tapeugah teuh si pulan dan si pulen salah, ini itu salah. Nyang salah, nyang peungeuet geutanyoe, nyang khianat geutanyoe perjanjian-perjanjian Aceh, na kheueh deungon pemerintah pusat. Syedara-syedara banmandum, meunan cit segala sesuatu nyoe teupulang bak droe banmandum, bak geutanyoe mandum, bak geutanyoe ramé banmandum. Mandum-mandum teuh ureuëng Aceh, pakon tapeugah meunan? Watée phon jibi keu geutanyoe partai lokal nyang hana ibi keu daerah-daerah nyang laén, pemilu peurtama bak watée nyan gohlom na ho tapeusalah. Hana tapeusalah si pulan, gohlom taeu sabab, gohlom tapeusalah si pulen, gohlom na pat tapeusalah. Phon pemilu bak 2019 nyan, teunyata lé droe teusendiri hana tadukung 100% bak partai lokal, bak partai Aceh. Deungon hasil perolehan di partai Aceh watée nyan hanya 47, 47,8% nyan sagai meuteumé. Hana meuteumé pih 50% watée. Ha, daripada jumlah 100% kursi DPRA nyang tateumé cuma 47,8%. Meunyoe taneuk cok segala tindakan sesuatu, ineuk cok di DPRA, ineuk voting segala sesuatu keputusan han sép suara. Barô sép voting dah 50% plus, nyan barô sép voting. Dan pun watée nyan apabila pemerintah pusat jijok referendum, meusti taneuk peugah. Andai jih referendum, putôh cong. Toh putôh cong. Hana tateumé suara 50% pih. 47% hana meunang referendum. Karena deungon meunang referendum nyan harus na suara kureueng leubeh 60% nyang teusebar di berbagai kabupaten kota nyang na di Aceh. Man hana putôh. Nyang keujeuet tapeugah, atra nyoe beusumber bak pemerintah pusat dan bak droe banmandum. Hana klaim si pulan, hana klaim si pulen. Ha, hana pakon tapeugah. Hai klaim, jeuet taklaim. Karena ureuëng-ureuëng, mungkin ureuëng-ureuëng nyang jak muprang, hana meurumpok raseuki jinoe ini tu macam, itu nyan urusan internal. Nyang hai tapeugah di tanyoe urusan internal. Karena memang watée phon geujak muprang lé tujuan geuh untuk seujahteura Aceh, kon geupike keudroe-keudroe. Cuma meunyoe mandum-mandum tapeureulée jinoe beujeuet keu dewan, beujeuet keu gubernur, mandum-mandum beujeuet keu DPRA, duek bak pemerintah, pane teuma han sép. Keucuali dewan meunam 6 juta droe anggota dewan. 6 juta droe anggota dewan ka jeuet taduek saboh kurusi sapo. Ataupun gubernur nam sijuta droe, dewan nam 3 juta droe. Bak bupati nyan mungkin nyang lagée nyan ka sép, tapi nyan hana. Kon lagée nyan sistem dalam saboh nanggroe. Maka keusimpulan nyang tapeugah, geutanyoe hanyalah jipeulho sabe keudroe-droe teuh oleh pemerintah pusat. Jipeukab tadi keudroe-droe dalam, sehingga lahirlah keusan si pulan nyang salah dan si pulan nyang salah, sedang ternyata perjanjian nyoe tidak diimplementasikan oleh pemerintah pusat. Maka, nyan keuh sagai syedara meutuah, soe pengkhianat daripada perjanjian. Nah, kesimpulan jih nyang kelima pengkhianat perjanjian dikhianati oleh pemerintah pusat. Ka sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.